Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Babang Firman alias Mister Ompong. Berjumpa lagi di video terbaru Babang Firman. Mungkin sudah lama kita tidak upload. Ya, untuk kali ini kita lagi berjumpa bersama kru-krunya Azalika Studio. Hai. Sekarang mereka lagi bikin, apa namanya tuh? Album Tatahai Dua. Tatahai Dua. Kebetulan saya menemui mereka di sini. Perkenalkan dengan ini Ajo Latui. Halo. Ini Uni Cipeh. Iya, betul sekali. Ini Bujang Mantiak. Ya, betul. Oke, teman-teman, sahabat Babang Firman. Ya. Di kesempatan kali ini kita akan coba nanya-nanya ke Ajo Latui, Nicip, dan Bujang Mantiak. Ini masalah pribadi atau umum nih? Masalah umum lah. Umum ya. Nah, pribadi. Oke. Kalau pribadi di kamar aja kita ya berdua ya. Berdua aja kita. Oke. Abang masuk TV, Bang? Masuk TV. Masuk TV lah, masuk TV lah. Oke, sahabat-sahabat Babang Firman, kita mau tanya-tanya dulu kepada Ajo Latui, gimana awalnya Tatahai ini diciptakan gitu. Bagaimana awalnya album Tatahai ini bisa keluar yang volume satunya gitu. Boleh buka masker? Boleh, boleh. Oke, tadi sudah buka juga sih. Buka kacamata juga boleh. Enggak, jangan. Nanti mato Ajo 01 gitu. Jadi begini ceritanya, ide ceritanya itu tuh dimulai bersama Reni Cipeh sebagai artis selebgram atau artis yang sangat viral sekali di dunia. Nggak viral. Apa? Spiral. Oh, spiral itu. Spiral, spiral. Itu per-KB-an nih, Cip. Iya. Jadi dia identik dengan kata-kata tahai gitu ya. Tahai. Ya, tahai, tahai, tahai. Cuba deh, Cip. Mungkin boleh dicuba, ya. Oh, coba, coba, boleh dicuba, Bang. Boleh dicuba. Coba, coba. Coba nih, dicuba, Bang Firman alias Ompong ya. Jadi kalau Nicip ko kalau manyapo dunsanak-dunsanak Nicip di Instagram, di Facebook, pokoknya di mana saja berada sampai Sabang sampai Merauke, ya. Iya. Tatahai cek Nicipnyo. Jadi ko lah, alun ado nan mangalahkan Nicip lai. Untuk satu napas, dua napas bisa. Kalau urang lain tu mungkin namuah pajam nah. Ajo bisa. Bisa jo. Ajo bisa. Itu anak TK sa tahai, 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 tahai. Itu tu bisa urang. Sampai terakhir, sampai cubo Nicip tangan. Oke, silakan. Cubo Nicip dulu. Tahai cek Nicip ya. Tatahai Nicip. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jadi laki. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jo cek samo lah batino gatah sudah lah. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Satu nafas saja. Oke, sahabat, itu Tatahai dari Nicip. Untuk sahabat yang bisa menirukan Nicip, ado giveaway bisa. Silakan di komen di bawah, kita usahakan bikin giveaway dari Nicip gitu. Di Instagramnya Nicip kita akan Maaf ya, giveaway ya. Perekonomian kita sangat lemah sekali. Ya, ya. Lanjut, Jo, lanjut, Jo, lanjut, Jo. Lanjut, Jo. Jadi begini, sesudah Ajo bertemu sama Reni Cipeh atau Reni Mawar dengan panggilan akrabnya dengan Nicip. Nicip. Jadi kami berbincang-bincang berdua dan punya ide, kita bikin album yuk, yuk. Dan kita datangi Azalika Studio di Kota Padang. Alhamdulillah, studio Azalika Kota Padang yang dipimpin bersama Raymond Kuantan juga Sonia Estrella itu menerima, apa nama, tawaran kami gitu. Alhamdulillah sampai sekarang masih berlanjut. Sekarang berlanjut dan terwujud. Dan terwujud sampai album volume Alhamdulillah. Volume 2. Iya, sekarang lagi volume 2 ya. Jadi volume satunya alhamdulillah sangat laris, laku, laris, pesat ya di dunia kancah peristimewaan dan belantika musik Indonesia. Iya. Jadi untuk volume 2 ini, Jo, untuk volume 2 ini itu menurut nalar Ajo gitu ya, nalar Ajo. Itu kira-kira bisa meledak ndak? Insya Allah. Doa-doakan sajo dunsanak Nicip ya, di mana pun berada, dari Sabang sampai Merauke, nan di luar nagari buliah di ma sajo pun. Doakan album Tatahai Nicip nan kaduo Ajo Latui, ado Bujang Mantiak, ado pun di situ Ompong alias Babang Firman dan juga dipimpin oleh Raymond Kuantan dan juga Ibu Sonia Estrella-nya, Azalika Studio-nyo. Mudah-mudahan album Tatahai Duo ko, dunsanak, laku pesat. Laku pesat. Amin. Booming. Amin. Spiral. Amin. Spiral. Amin. Pokoknya untuk dunsanak semuanya yang ada di rumah di studio, jangan lupa untuk men-subscribe akun YouTube channel kami. Yang pertama, Ajo Latui. Ajo Latui Official. Oke. Yang ini Reni Mawar, RHENY, Mawarnya pakai D yo, Reni Mawar, jan lupo yo. Takan mes tu Nicip, kalua paliang ko ubek Thailand, ko jadi video-video dunsanak. Pusing ya dunsanak ya, dia muncul Nicip. Instagram Nicip ya, Reni Mawar aja. Kalau Facebooknya halamannya Reni Cipeh, RHNY, Cipeh Fans Club. Itu alamat Nicip tu. Kalau Bujang Mantiak? Instagram saja, Bujang Mantiak. Itu dia, Bang. Eh, channel YouTube-nya mana? YouTube kan. Buat sahabat sahabat-sahabat. Dan juga jangan lupa untuk mensubscribe Azalika Studio tentunya ya. Azalika Studio itu tuh tampek naungan Icip jo Ajo Latui Bujang Mantiak, sagalo macam pihak di situ tu sanak ya. Induak angkang eh. Iya. DJ Ramon Jarot di situ tu nak. Betul sekali. Ya, untuk sahabat-sahabat yang karena Ajo dan Nicip terlalu cepat ngomongnya, jadi kita akan tuliskan di video atau di deskripsi nanti channelnya Ajo Latui. Benar ya, jangan lupa ya. Kalau indak, kami lah kabar ya. Iya, iya, iya. Kita tuliskan di videonya. Eh, tunggu, tunggu lo. Kami juga mau bertanya nih sama Babang Firman nih. Iya, iya. Kenapa Babang Firman itu tuh kan orangnya kayak ganteng gitu ya. Iya. Ternyata orangnya begini, nggak ada gigi. Ndak, batanyo Nicip, baa mangko ompong gigi. Nah, ini sebenarnya Nicip ya, Ajo ya. Iya, iya. Sebenarnya keompongan Babang Firman itu. Keompongan. Keompongan. Iya, keompong. Atau kebeginian Babang Firman ya. Iya, kebeginian Babang Firman. Gara-gara anu gitu. Mungkin ini suatu jalan untuk naik gitu. Oh, amin. Tapi subscribe-nya juga banyak ya. Teman-teman, sahabat-sahabat yang subscribe Babang Firman karena tertarik dengan keompongannya gitu. Oh, keompongan. Icip, bagaimana kalau kita besok kita ompong-ompongan gigi? Iya. Iya. Tanya-tanya kami asal dari mana gitu kan, suku kami, agama kami, mungkin sahabat-sahabat, jenis kelamin kami, tahu nggak? Nah, sahabat subscribernya Babang Firman pengen tahu Ajo Latui ini aslinya mana gitu kan. Udah punya keluarga apa belum? Bisa dijelaskan sedikit, Jo? Oh iya, kalau Ajo Latui kampung aslinya Kota Pariaman, tapi sekarang tinggalnya di Solok. Punya istri orang Padang, Ajo bawa ke Solok gitu. Oh, gitu. Tak ada lain. Oke, kalau untuk Nicip, Nicip, jadi, aslinya Nicip jangan marah-marah gitu dong, Nicip. Ini biasa namanya Nicip. Iya, iya, iya. Jadi kalau menurut Nicip, kalau menurut jadi nak. Kalau Nicip tuh asli Puncak Lawang. Aku kampung Nicip ko di Puncak Lawang. Jadi kita syuting Tataai 2 ini di kampung Nicip. Tataai 1, Tataai 2 di Puncak Lawang. Di Puncak Lawang. Tiga di Pasaman Barat Sipampek, laki Nicip urang Sipampek, anak baduo. Suku Piliang. Nicip urang Piliang. Iyolah. Kebetulan Babang Firman jugo urang Piliang. Onde dunsanak kiro. Onde. Atu mangalih ko manyalah mambaluak lo ko. Lah, lanjut. Malu sebenarnya, Nicip. Memang yang urang-urang Piliang ko, sahabat ya. Iya. Urang Piliang ko yang laki-lakinyo gagah, yang padusinyo gagah. Kok kasihan tunjuk aku, Ajo tunjuk eh. Oh, ke situ. Ajo mah yo gagah gitu. Ajo Sikumbang. Sikumbang, Sikumbang tanyo nah. Sikumbang apo? Sikumbang Pagiriak Ajo. Oke, kawan-kawan, sahabat, eh, ni, kau tanya. Tanya lagi. Eh, sukunya apa? Kau lah pada suku kau, suku cadang kau. Yang Bujang Malantiak dari mana asalnya? Eh, perkenalkan, Bujang Malantiak dari Pasaman Barat, ya, umur 24 tahun. Ya. Lah balaki lah apo alun? Lah balaki. Lajang. Oh, lah balaki alun, cek, ndak sadar nyo urang batanyo babini sana, nak bala. Ya, lanjut, Bang Firman. Kebetulan Bujang Malantiak masih jomblo. Malantiak. Bujang Mantiak. Bujang Mantiak, ya, Bujang Mantiak, maaf, Bujang Mantiak, ya. Bujang Mantiak masih jomblo, kalau ada sahabat-sahabat yang mau dekat sama Bujang Malantiak, Instagramnya ada di deskripsi. Bawah ko lah, sanak. Ah, di bawah ko, di bawah ko, ya. Bawah mah ko. Iko. Ado tulis lah, bisuak ko. Ah, bisuak ditulis ya lah di bawah. Ajo iko lah. Dan kalau dunsanak yang ingin mengkontak-kontak Ajo untuk acara pernikahan, acara baralek, ulang tahun, apo lai ni, Cik? Acara pemuda, acara gadang-gadang, silakan hubungi ko. 082702951116. Ni, Cik. 081363834916. Ah, Bujang Mantiak. 08 baleh. Ah, lah di bawah. Nah, kita akan tuliskan di bawahnya ya. Nah, untuk sahabat-sahabat, mungkin iko perjumpaan kita dengan Ajo Latui, Nicip, Nicip Peh, dan juga Bujang Malantiak. Dan juga Bujang Malantiak. Mungkin kita ini seling waktu karena kita lagi syuting yang lain juga untuk Tatahai. Yes. Yes. Oke, ini disempatkan untuk berjumpa dengan subscriber-subscriber Babang Firman. Sekian dari Babang Firman, Mister Ompong. Bye bye. Dadah. Bye. Annyeonghaseyo. Tatahai, tatahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, bala. Tatahai, tatahai, tamalam.